Кеш яхшы болсын, аяулы караушылар. Сауғаға ер деп аталынған беруімізді басылаймыз. Адеттегінше мұнда сіз өзіңіздің юқларыңызды түрлі игіліклерімен құтлама боляқсыз. Есіңізге саламан, құтлауым алғыслау сөзлеріңізді төмендегі номерге тел соғып, яда WhatsApp арқалы білдірмей боласыз. Эртен Казан айының 30-нда Ноғай районының Кубан халқ ауылының яшаушысы Магометтің ұлы Султан Мурат Каракаев 58 ясына толады. Бізім Султан Мурат Алал Тен, кең юреклі адам деп язадылар оның елдасылары. Бұйыл бізім досымызға бақты тағы бір сауға әзірледі. Ақыл балық уақытына келгенде айелде сағынышлық қыз бала туды. Султан Мурат десек, көңіліміз өр болып, біз атыңды юрек сүйіп айтамыз. Тілегіміз ашық болсын еуларың, туған күн мен сені сүйіп құтлаймыз. Яшауында игіліклер көп болсын, насып, наумет, қарды яусын үйіне, шуақ күнде ярық болсын яшауың. Сызлау, сырқау, ерек юрсын өзіңнен. Құтлайдылар дослары Руслан, Едик, М. Толик. Бойыр Султан Муратқа сауғаға. Я же знаю без сомнения, что и мой черед придет. Жизнь дарит всем веселье, и меня не обойдет. Без смерти я не надо мне, и роскоши у ног. Мне бы в жизни друга верного и верную. Сомнения есть, что дорог мне дорога, путь домой. Пусть он будет верным другом мне, дорогой мне родной. Путь домой, путь домой, пусть дорога дальняя. Ноғай сөзлігі. Апан. Берлога. Аю апан. Медвежья берлога. Тош. Ледник в горах. Кукун. Искра. Қазан айының 22-сінде Юсуфтың ұлы Ажигерей Джагапиров 51 ясына толды. Ажигерей Чернобыльді қызмет қылған. Соң табым айыл түзген. Бүгінгі күнде ол 10 баладың атасы болады. Ажигерей айылдың дірегі, игі ата, алал елдас. Янымызға бек бағалы адемсін. Бізімінен болғаныңды сүйеміз. Сені сыйлап, өр атыңман өктемсіп, қуанышты сенімінен бөлеміз. Алал ата, сүйгін атай айылды. Барымызге дірек болып білдің сен. Ұзақ өмір, көп насыпты сағынып, сені бүгін ақ жүректен құтлаймыз. Алғыс сөзлерге Матакаевлер, Аминат, Фаина, Казбек айтадылар. Сыйлы Ажигерей, біз бар құтлауларға қосыламыз. МБ сауға тек сізге.
шатлық еттім қатысыз, мен саға айттым. Қолымдағы шешекейді ерге тасыладым. Саға бақыл етіп не бұрылып кеттім. Тоқта деген сезіңді сен де айтпадым. Саға бақыл етіп не бұрылып кеттім. Тоқта деген сезіңді сен де айтпадым. Шекейдей болып, енді қаурайман. Көз ясымды көлдей тұғып, сені сақлайман. Неге инамдың мағы, сөзімді епіле. Неге айтпадым саға, кешір мені де. Неге инамдың мағы, сөзімді епіле. Неге айтпадым саға, кешір мені де. Қадың бойына кеште бараман. Сен келесін деп елға сеніп қарайман. Қалма менің күнама тілейінен саға. Шешекейлер көлден үзіп дерт ағамаға. Қалма менің күнама тілейінен саға. Шешекейлер көлден үзіп дерт ағамаға. Сезімді сенде айтпадым. Саға бақыл етіп не бұрылып кеттім. Тоқта деген сезімді сенде айтпадым. Халк айтуы ақиқат. Яман олға да, яқшы олға да мал ейма. Ни глупаму, ни умному суны, ни копи богатства. Толмасқа құйма, тоймасқа берме. Не лей туда, где не наполняется. Не давай тому, кто не наедается. Тырныклядым тырды кулайтыр. Человек, облаченный властью, превращает судью в своего слугу. Озған емада Эркенюрт ауылының яшаушысы Руслан Мұхце өзінің кезулі туған күнін белгіледі. Бұл болса оның қосағы, ян досы Виктория туған күнін белгілейді. Айтпаға яңылардан Руслан мен Викториядың әйеліне яңы қуаныш келді. Әйелінде 5-ші қыз бала туды. Сосы бары игіліклер мен оларды юқлар құтылайдылар, әм мұндай сыдыраларды қаратадылар. Игі күнде игіліклер сағынып, тілек айтып, сізді бұғын құтылаймыз. Бір заманда қартаймасын үреклер, бұғын сізді туған күнмен құтылаймыз. Сізге бұғын қардаш қауым ейіліп, ұзақ болсын өмірің деп тілейміз. Алдыдағы салған әрбір мұратлар, ұзлы ұзынан толғанларын сүйеміз. Құтылайдылар анасы Кевахан, аптелері Фатима, Люда, әм бары қардаш қауымлары. Мен болсам, бары алғысыларға қосыламын, әм бұйыр Русланман Викторияға.
келгенде Күртілдеген қар ерге түскенде Домбырамды аларман, юрек сазым чаларман Кайгырганды шайт фам Домбырамды аларман, юрек сазым чаларман Кайгырганды шайт фам Естеліклік күн. 1877 жылда Алақай ауылында бірінші мектеп ашылған. 1877 году открылась первая горская светская школа в ауле Нижнем Мансуровском, ныне аулы Иркенхалк Ногайского района Карачаево-Черкесской республики. 1933 жылда Қытайда Урумчы деген қалада мүллет елшілерінің құрылтайы озған. Татар диаспорасының тіл тұғымын құрылтайда «ноғай» деген терминді «татар» дегенге түрлендіргендер. 1993 году в провинции Сунгузян города Урумчи состоялся съезд национальных представителей Китая. На этом съезде название «ноғай» под давлением татарской диаспоры было заменено на термин «татар». Қазан айының 21-інде өзінің туған күнін Мусадың қызы Светлана Баракаева белгіледі. Светлана Адыхабл районының архив бөлігінде әрекет шегеді. Туған күні мен қысқай қылыды яқшылық еріп, бар іс бойынша дослары, қимаслары Галина, Зурида, Эмземфира құтылайдылар. Аспаныңда юлдызың ұзақ янсын, сөнмесін. Күн йоғардан мол етіп, йолыңа нұр сепсін, ұзақ болсын өмірің деп Аллахтан тілейміз, қуанышты сенімен тойдай көріп бөлеміз. Светлана, бұйыр тек сізге. Сыбы, денізде сұлтан, ноғайым айор.
Ноғай сөзлігі. Бұзлатқыш. Морозильник. Дарыхана. Аптека. Устахана. Мастерская. Асхана. Место для приема пищи. Столовая. Бұн өзінің игілігін туған күнін Астрахан қаладың яшаушысы Анатолийдің қызы Эльвира Бектемирова белгілейді. Эльвира нызамлы, намыслы қатын, яныплы ана, алтындай үш әулеттің анасы. Юректегі сезімлер, тау басынан бейіклер. Бұғын саға Эльвира айтылсын ару тілеклер. Юрегіңнің кенгілігін, ақылыңның байлығын, әдемлігін, таңлығын, сауғалаған құдайын. Сені бұғын қошылайық, икон насып юрайық. Сосы сыдыраларды саға Эльвира анаң. Владимир областының Ковров қаласының переклердің әйелі, әділ халықтан Кубановлардың әйелі қаратадылар. Эльвира, туған күніңізбен, ем бұйыр сізге сауғаға. Я ем мен алайым, көгімде кім
халқ айтуы ақиқат. Ұл туғанға күн туады. У кого родился сын, над ним восходит солнце. Сүймесем де сүйемен, сүйгонымның сүйгоны. Любимый моего любимого и мной любим. Қорқақтан сорама, көз айтар. Тентектен сорама, сөз айтар. Не спрашивай у труса, боится ли он, скажут его глаза. Не спрашивай у глупца, умен ли он, скажет его речь. Қазан айының 28-інде Әділ Халқ ауылынан Раманның ұлы Тамерлан Туркменов 13 ясына толады. Яс балады қарт айысы Тамара, атайы Алик, айысы Залымхан, анасы Айнара, нағаш ақасы Айдар, қардашы Ислам әмқарындасы Алина құтылайдылыр. Үйіміздің шырағы, көзіміздің ярығы, күндей ару сен Тамичук, айдай ару Тамичук, сүйтіп сені сүйеміз, өз нәсіплі бол балам. Тамерлан Туркменовты құтылап, бізім беруге яны бір хат еверілген. Бізім кішкей Тамерландай Сау Кавказда йоқ болар. Үмітін ақлап атасының ұлымыз атын айттырар. Тамерланның бақтысы бай теректей, бай болсын. Аллах берер насывың саулай елге мол болсын. Құтылайдылар айысы Лариса, атасы Роман, тетей Разита Туркменовлар, әм бебесі Мурадин Джимакулов. Тамерлан, біз бары құтлауларға қосыламыз, егіт яс болып өз бала. А бұйыр саға сауғаға.
Қазан айының 28-інде Әдел Халқ ауылынан Белял Магарбеевич Кубанов өзінің кезулі туған күнін белгілейді. Екі игілік рас келер деп, бұ айда Алла Құдай Белялға, яны бір сауға етті, қыз балады сауғалады. Саулық болып өр барсын, таң Белялдың яшауы, күндей яйнап сөнбесін, юрегінің елуы, ұзақ яша Белялау, нұрың яйнап юзінде. Құтлайдылар, Кубановлар, Мамбетовлар, Карасовлар, Наймановлар, Дюрменловлар, әм бары қардаш қауымлары. Белял, бұйыр сізге сауғаға. Қазан айының 11-інде Ренаттың қызы Салима Ишбулатова 10 ясына толды. Қызалақты туған көнімен Еркен Юрт ауылынан Авайы Эльмира, Атайы Юрий, Тетей Майя Эмбары Узденовлар құтлайдылар. Ярық юзлі, мойшақ көзлі, бізім тотай қызымыз. Туған күнде Гөзелге ұзақ өмір ұйыраймыз. Игі күнде Салима көп тілеклер айтылсын, қабыл болсын ұраулар, ар мұрадың ұйыратсын. Салима, бұйыр, саға сауғаға. Ертелі қозғатта, шықты қалаға атай, қатып түз юрісімен, алды да юр артта мен. Ноғайым деп, ноғайым деп,
Сыйлы юлдаслар, сонымен біз сауғаға ер деп аталынған беруімізді бітіреміз. Сізден болса, яны тілекілер, сағынулар сақлаймыз. Сіз оларды СМС білдірулерімен, яды WhatsApp арқалы ібермей боласы. Тағы бір еске саламан құтлауларыңызды төмендегі номерге ібермей боласы. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылықпын, қалыңыз.